Kore koba kwegendereria. Sorry? Eng'ana yao ase bono iga nokwerera, ogenderete kwerera buna orongo rwa Gusii, ndobaete orwane ribaga ase abasae abake bakweronera ase ensemo ya No, siasa gose toganyoe ribaga. Let me tell you young people who are listening to me, ng'ai ekamera ere? Ng'ai nere Kamera yao rinkorigereria? nere eria. Let me tell you one thing, don't wait for anybody ng'a akoe ribaga. Eh, bagaka baria bare Gusii iga ase ita abange they will not allow you. Eh, abagaka nabo bako nabo nabo akoererwa pi lakini bado atagete eposition eywo, eywo otagete. Oberire ororo in leadership for 20, 30, 40 years, don't wait ng'a oegwe ribaga. Go for it, if you can manage grab it and run with it. That is the only simple thing I can advise you because twaberire igaa, some of them twabarigereirie ng'a they mentor us, they don't. They don't. So by the time you see omosae afitiri in the space yogoikaransa na abagaka bande kogamba nabarabwo, kwabitereiri, gwasugumire kabisa baka batebire ng'a bono ase eikeire, we must accommodate him and have him amongst our, our team. Tobaisa kogina kanga oganye ochoru, monto taiyo orakorigi ng'a akoe ekerugo gose ribaga, go fight for it. Chetani omanyete agokoerera eke boikeranu, Eba. chikura chiakirwe ase ebunge ya Bomachoge Borabu, Yes. nchiaisana chiria chirakoira ase ensemo ya bunge. Yes. Korende nimanyete anga ndakekora nabo yagoakete ndakere naende nabo biasamba iga nonye natware loyalty.